Baengh orn nyei mienh muoz duqv buangh loh, zorqv yietc dauh zungv mienh muoz doic yiem longx baengh orn nyei. Hmuangx loh mienh muoz doic, zoux lungh hmuangx hnaangx nyanc loh. Caux jienv mingh gaax, diev ziangh hoc nyanc a'cingx miuc-huaav maaiz duqv deix ngongh mbuoqc. Naaiv, maaiz duqv ngongh mbuoqc naaiv. Diev gaav daaih nomv nyanc lauh haic, mv duqv nyanc ngongh mbuoqc. Caux jienv mingh mangc gaax oc. Diev ga'naaiv ndaang gaav duqv deix jienv naaiv, muoz-doic naaiv. Naaiv maaih funx mbouh sung la'haaix, ga'naaiv ndaang hietv nzunc naaiv, biouv sutv normh la'haaix. Caux jienv mingh mangc gaax maah. Gaav daaih naaiv mienh muoz-doic, gaav daaih naaiv ngongh mbuoqc. Yie zorqv wuonh, yie zepc liaqc. Gaav daaih nomv nyanc lauh, mv nyanc loh muoz-doic. Naaiv, gaav deix ngongh mbuoqc daaih, zoux nyanc gauh lauh haic. I hlaax nyiemz maiv lorqc. Mv nyanc. Nyungc naaiv ninh mv nangh maaih hmei. Mienh muoz-doic mbuo zoux nyanc ga'maah, yie naaiv yie loz nyanc lorqc, mbuo loz buatc yie nyanc nyungc ga'naaiv lorqc. Naaiv ninh daaih zuoqc nyei, mienh muoz-doic, maaih deix nor zungv nyanc aqv, yaac maaih, mv baac yie naaiv yie hluqv daaih. Yie zorqv wuov za'nqaang normh haic jienv wuonh, za'nqaang normh wuonh daaih liaqc, daaih liaqc, zorqv naaiv ziemx jienv, hietv jienv hluqv dangh liuz zorqv cuotv daaih. Naaiv, muoz-doic naaiv, deix jienv naaiv. Ov, yaauc diuc muoz-doic, gorngv mv zeiz gorngv hungh hec lorqc naaiv. Muoz-doic, diev gaav daaih ga'naaiv oc. Za'nqaang, za'nqaang cangv cangv zuqc, zuqc ndorngv aqv. Cong zuqc laic deix zuqc ndorngv aqv. Gen laic lorqc. Zuqc laic naaic zoux nyungc hec. Ga'hnyangx cou-cou nor. Jienv naaiv, yienh si, si gaax cou nyei, gaax diqv nomv. Ziangx lorqc. Naaiv ndaang hieh mbuo naaiv nyungc hnangv. Maaih funx, domh cong, hietv deix fun-ziu gaax. Yienh si taux wuov mbiouh sutv normh. Ninh daaih mbuo naaic hnangv, ninh mbuo daaih hietv deix naaiv mbiaatc deix, hietv caaiv deix mbiaatc. Nor mbuo naaiv duqv taux mbiaatc hiuv, mbuo daaih dangv mangc gaax nor loh. Die lorz bun deix jienv norm loh, mbuo daaih ga'naaiv ndaang yie mbenc nzoih nzengc aqv. Die lorz ga'naaiv norm daaih gaax ninh haaix nor kuv fai kuv ninh. Mangc gaax nor. Gaax ziangx nzoih mbuo daaih dapv loh. Zorqv jienv naaiv, zorqv ga'naaiv ndaang hietv nzoih. Huv, ga'naaiv hietv nzoih nzengc liuz, dangh yie lorz mbuonv hietv, hmeic mbuonv hei zouv, uix cau daaih die lorz hmeic mbuonv. Ok, mbuo daaih hietv hmeic mbuonv. Yie ganh cau daaih wuov naaiv. Hietv ziex gen nyanc hiuv. I gen lengh. Njiec mingh guv ndaangc hlo. Hnoi hietv nyungc naaiv. Hietv mbuo naaiv nyungc muoz-doic. Aav nzengc naaiv. Maaih mbou. Yie mienh eix muoz-doic maaih deix mv oix nyanc oc, nyungc ga'naaiv naaiv. Yie naaiv yie nyanc nyei. Nyanc gauh gueix nyanc mv nyanc haaix, mv njiec daaih maiv mueiz. Naaiv, dangh gaux naaiv maaih maengc, aengx lorz daaih aengx jaa. Duqv naaiv, jienv nyungc, jaax diqv norm. Naaiv hietv camv ninh, hietv camv ninh nzaaih hietv zoqc kuv. Jienv lengh daaih dien mangc gaax. Nor ndaangc guon jienv nqaaix liuz, o, maiv ga'naaiv norm mienh muoz-doic, zuqc norm zeiv mbuoqc norm hnangv. Mbuoqc nzengc lorqc. O, norm mienh muoz-doic, huv, hungh ndaang. Ndaang haic mienh muoz-doic, mv zeiz hungh hec, hungh wuonh nyei, gengh ndaang wuov. Se mangc gaax nor. Se mangc gaax. Da'lo mienh muoz-doic nyanc hnaangx loh. Ziangx loh nyanc liuz hmuangx hnaangx. Zoux ziangx mangc gaax naaiv. Laih fungx, deix naaiv jou. Da'lo zoux mienh muoz-doic nyanc ngongh mbuoqc loh. Norm jei nyei mienh, baih dorngc, baih dorngc horc, horc ngongh mbuoqc. Buangv duqv. Kuv nyei lauh haic mienh muoz. Zeiz haaix nyungc, mv ngongh mbuoqc. Kuv hoc mienh muoz. Yie mbuonv, mbuonv kuv naaic mbuo ganh, mbuo ganh tiuv nor, ganh zong nor gorngv dorngc. Mangc mueiz, kuv hnangv. Mv jangx zorqv nzipc mbiuz ngaatc, maiv maaih zuqc dorngc. Gorngv dongh mienh daaih dorngc, daaih dorngc caux baeqc citv fungx, fungx ngongh mbuoqc. Kuv nyei mienh muoz. Ninh maaih wuov, maaih hmei maiv ngongh mbuoqc nor. Haiz, Zungv ninh fanh nzueic mbiaatc gau mv fungc hnangv. Kuv mienh mbuo. Zungv zeiz aqv. Horc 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 เข้าไป. Miev daaih taux gorngv ndiev njiec. Bienh bietv njang nzengc gorngv. Lorz nyanc dongh kuv, mienh muoz-doic, zanc-zanc nyanc kuv aqv, hnangv fih hnangv oc. Nzanc hnaangx nyanc nzengc. Yietc bienh ngongh mbuoqc nyanc nzengc. Nzengc, nzengc mv nzormc, nzengc mv nzormc aqv, gimv njiec. Zungv haic. Ok, mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv loh. Nyanc beuv loh, nyanc lungh hmuangx hnaangx, nyanc ngongh mbuoqc. Diex hnoi mbuo zoux nyanc maah, mienh muoz-doic. Eix duqv naaiv kuv, eix naaiv mv kuv. Laengz zingh mbuo guangc zoux mangc, laengz zingh mbuo daaih like, daaih share, daaih subscribe bun oc. Bun mbuo daaih like, daaih share mienh, dauh dauh sin zaangc waac zaangc baengh orn nyei maiv zeiz maiv naaic. Bieqc siang-hnyangx bun meih mbuo dauh dauh maaih baengh orn, loz-hnyangx nyei maaih deix maiv njien-youh, maaih you nzauh, zeqc naanc bun ninh gaav loz-hnyangx jiex nzengc, bieqc siang-hnyangx daaih bun meih mbuo mangc nyei mienh dauh dauh duqv siang-zaangc maengc, bun mbuo ziangh duqv sic nyuonh ndaauv. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv, mienh muoz-doic, baengh orn yietc zungv.